Salut alleguer! Ech sinn dee grousse Bollo. Heiansdo kommen ech mer zwar net esou vir, esou wéi gëschter. 't ass alles ugaang mat enger Reklamm op der Televisioun. Huet Ären Hond seng al Spillsaache sat? Huet hie Loscht op eppes ganz Neies? Hoppla hoppel hoppla bell. Hoppla Hoppelbell am Buttek gläich ëm den nächsten Eck. Immens, immens, en Hoppla Hoppelball, dat ass jo absolut fantastesch! Bollo Bob, Bollo Boppi, Ech kréien e fonkelneien Hoppla-Hoppelball! Yeah, en Hoppla-Hoppelball! Ah, moie Bollo! Hey, wat häls vu mengem neien Hoppla-Hoppla-Hoppelball? Ah, esou? Ma dann hues du jo schonn een! Huet dann net jiddereen een? Du bass der nëmme jalous, Bretz. Du hues iwwerhaapt keng Spillsaach. Sou eng wéi deng op alle Fall net. Ah sou, ma du, ma du, du, du hues jo mol iwwerhaapt keen neien Hoppla-Hoppelball, bäh. An du? Waart hei op mech, da gesäis de. Nëmme fir unzeginn, léint de Bollo sech dem Billa säi Ball, ouni deem eppes ze soen. Oh Bollo, hues de lo nach e gutt Gefill? Firwat brauchs dann sou séier een? Ehm, ma, eh, ech kennen een, deen huet en Dénge geholl, dat him net gehéiert huet. An du wollt hien et zréckleen, mee du huet en aneren dat Dénge geholl, an elo brauch hien en anert Déngen, fir dat éischt Déngen z'ersetzen, jo. Kléngt komplizéiert.